Hop, bez stulejki. Wiecie, nie bardzo wiedziałem, jak te beranie dzisiaj napocząć. Tak, po prawdzie, to mnie naisto kiedyś mało wiele potrzeba było do szczęścia. Stykło, co uwidziałem jakieś szykowniste cycki już ich był, co tak opaternie żykna we pełnej gotowości bojowej. Moja ślubna pamiątka jest flygerem i lecy kiedy zamawiali mi się, wiecie, we paniczka doktora i mimoreśnego pacjenta. Stykło, co ona oblekła guminianną blazyjkę, a ją styrcą na baczność. Myślę, że to jest blanktarło, co mi idzie. No, wiecie, a ja miarkuję. Na te roski ta richtyczno geschichta. To było jakieś pora lot temu nazor. Tak z czasu przyfilowałeś na moich klejnotach podejrzane gulki. Festenie się zaniepokoił, tuż ty z zaroski wybrałeś się do doktora. Tak blank einfach, to jeże festenie gańbliwy. Toż jak tak jakoś guminiołek se, co myni się byda gańbił, ty pójdę do doktora Hopa. Pan doktor obejrzał ci mnie, obadał i posłał do urologa. Zakulwitowałeś się do pestelnie srogiego lazaretu, takiej wiecie, uniwersyteckiej kliniki, kaj po akuratnym przesztudierowaniu listy doktorów zapisałeś się do poradni przyszpitalnej na szprechstunda, na wizyta do doktora o takim ci kimś araberskim mianie. We tym dnioszku ustawiłeś się w raj, czekałeś jak inni. Jakieś zmiarkowo wszystkie pacjenty w tej rai byli pewnikiem więcej niż 60 lat stare. Nie wiem, było w tym czas kole 40. Co chwilka napoczynali się jakieś ich haje, brewerie, łoto w to i za kim sto. Starzyki naprawdę poradzą być upierdliwe i zwadliwe, no ale to psińco, maluśki pinkiet. Odstoję swoi w rai, przyszedł rano i wlazuje rań do szprechcimra. Pan doktor posprawił ze mną, a zatem kazał mi się sebrać i legnąć na sztruzaku. Łobadał ci mnie, ani skorzej, tak z nie na zdaniu spytał się mnie, jeśli nie będę miał nic przeciw, co by mnie jeszcze sam łobadali, obklupali studenty medycynerii. Nimek zdążył pomyśleć, już jak się zgodził. I w ten czas pan doktor wkludził ku mnie 3 całbrowne, szykowniste i szumne studentki. Jedna z nich była najszykowniejszą muzynką, jaką w moim życiu ja widziałem w Tunezji, Egipcie albo na Kubie nie jedna taką galantną czarnodziocha. Krótkie, blanknie do ostatka zapnięte lewerendy, moderne biodrówki, stringi, które spod nich wylazowali nagle na wierzchu sztram albo za knapko cymajki. Jedna z tych dziochów miała ci taką kieculka, ludzie, tako, i że kiedyś stanęła przy oknie, a ja leżał na tym ligiszulu, to blank wszystko było widać. No szło kupnąć tam, kaj Klara nie zaglądał. A ja już skorzy sam klarował, i że jest pieronym wartki we tych chłopskich zachach. Zacisech sztram powieki ludzie, ale się przeca poradził to wszystko wystawić, posztelować, miarkujecie, prawda? A one dość nich zarają, oblekali te guminianne handszuły, chytali mnie za te jezderkosie, za ten mój miech, za te moje klejnoty, kręcili, macali, kukali i coś ci tam z tym araberskim doktorem fafrali, komentowali, ale blanki miały, a co, bo w ten czas, ludzie, spamiętali, uwzięcie na pocztę, ci się posztelować, jedna z paśnohandlera ze mojego warzywnioka, tego gemizy handlu na krojce, ujrzałek ci ją, tak jak się ją posztelował, ja, blank sago, we tych zwięgłych blumkołach, uberibach, Hej mnie już wszystkie genau badali, ja ze srogą nadzieją, i że to już jest fajram wizyty, na pocztę wstawać, ale usłyszał słówka araberskiego doktora. No, mamy jedzino we swojej zorcie rzadko przyleżytość wymacać, poskumać dosigiesce młodego pacjenta. Nie tak te stare, co tam z tych, co wysili. Pokorza bym dziołchy, pokorza jak się sprawdzą, jeśli pacjent nie ma stulejki. I pochodzą.
Co to jest stulejka, niby na wam sam grał duplikową, styknie co żykna i że jest to przypadłość niektórych chłopów, skomplikowano za jej ciulikę. Byłeś już blank mokry, ludzie. Co tam, ludzie, hopy, miarkujecie, co się ze mną działo? A doktor żyknął jeszcze tak. A te roskie działki nawóz dran. Na pocznej cichuśko poślimtować i rozaj każdość nich na poczła sprawdzać. Stało się. Jest, Derkusie, co tam będę godą? Przeca same możecie się to już kapnąć, co? A araberski pan doktor zerułom rządzi jeszcze tak. A teroski możemy ucichtować u pacjenta erekcją. Jest, Derkusie, tak chowerik tych te gryfniczne młode dziołki jeszcze nigdy tego nie widzieli. Podciągnął jak gwartko galoty i wyparzył jak z tego kabinetu. A przy tym szprechcimże poru łomamlanych stażików nie poradziło się doczkać na swoja raja, na to, kej i oni przyjdą dran do tych studentków.